Prissy. Blonde. Not saying. Nyamia dum nyame gusu shrame. Me no fo aye homojo say dia na unsen shira na nko a. Many brew di. Jesus mo nim bre me menua. Na ho ye. Me adum. Ye de nyamia se. Prissy. Menya wo solution. Solution to the. Okay, adano enkomo ne yedi ye no. Atu no. Ale. Sa fe de wakai. Wakai obi so baby am na. Wo de nya wotre wo de hwade. Hey! Wow. Atu no. When your friend a tuwo. Sweating ass enunie. Hwe, Mama me bie. Ubechie di say we me na me so ne nsade ne call Dr. Benfo. Wo blonde. What is that? What's in the din that Dr. Benfo? Mate. Me na me so ne nsade ne call Moisha. Efia wodo. Hwan aha. Lady Princess Shingi. Omo nyina me na me do am call Dr. Benfo. Omo nyina wo blonde. Me blonde kasawale. Me ankasa. Enti me no wa father from retintin nyina na da so me afie. Oh, she won say we ase de won obi etu anamo a wo hwe nipa kron de we nipa kron sitie. Ne tebia ne nano kasa ansa na de di wachi akọ baabi. Na ekina nko anko de nano. Sa wati ase. Mase format. Won say mo kasa. But say me hu se wo no o se me bua wo. Na me sesaw. Me mo Dr. Benfo sesaw shape no wa yi. Blonde. Me Judy what? Prissy. Also Jimmy. Say no at least or say o mama is kakakra because Dr. Benfo me man nji wo full because of oye madam for ninti me manager half 1,000 person ai eye na me free akoyia kofa bra aya kofa bra na me mfa won komenso nsa na me mfa won ko Dr. Benfo ho ba ya mama na wa ya mawo problem bi amba ho why na ba ala for me why what for me Kasawale. Vivi no wacho. Vivi. Mami mani bro papa. Sa. Etuoni. Enfie no no de ne nsam doso. Sisi o do picture achira mi o. Ai madam for from enya no ne ho ani kase your friend Prissy. Okay, Prissy at say. Ayo na so e. Utu idi. Prissy. Sisi akra ni ye kan ho asem o. So de mbekọ. Dr. Benfo. Dr. Benfo. Do ya tuo ne nufo no. Do ya ma wo no. Me. Na wan. Me. Ina so de mbekọ. At least no. Vivi. Ich weiß nicht. Was sagst du denn da? Ayana Prissy mine wo kasa. Eye bie waso nte waso ne tie me kasa wale me voice. Asem na me kan ye no. At least once. What you say? Kasawale, are you okay? I'm fine. I'm good. As you can see, I'm very okay. Verstehst du? Then I was so amunchile me muye. So ba ni me nu gina. Wan na betumi akire mu ye. Nyame a, am chire mu. Wo se wotui, anu nufui. Dr. Benfo bi na ye ma wo. Oni Moisha. Princess Shinglo so wan. Kwa ni mu fie bi no. So dem be ko na wo kra ji wo fu. So mama ya ma age me half. Tika me free akoya kan ko fama no. An kwa kwa mi bi. Aha, wa di Kasawale no te ase. The madam for me jinidi. Vivi. Wale. Vivi oh. Ti ma mo se tu Say me no nante ye. Wale. O so say tu on me kwaji no Dr. Benfo. Wale tu we. Dr. Benfo nsa no. Me kraye me won se wo kasa. Woni me no. Me kwaji no Dr. Benfo. Woni mo humpo. Me ni mo kwa. Mami, inu fu ye. Me no for no say natural. Hey blonde. Ti ma mo jidi, say tu e wa woto. Nipa no kan asem che, nipa na gina mani. Me ni abere. Me say, nipa no kan asem che, o na gina mani su. Me say, Wale. Kasawale. Yeah. Tu na ya Dr. Benfo to. Just natural. Pinkodo. Na kan won Natural. Nti aka chen say artificial. Auntie ye at least normal. Kasawale, we okay? Are you okay? Now the okasa minim say abontin so nkwa na de na say wo de afie nipa nso. Kasawale obi aba me sa na wo. Na say osuba we onya wa adwen say oba esa me boa. O nsesa.
My sister, my Christoni, Why Christoni? Kasawale, me mpene toto mpene no one letting to time na Oh. Me ne wunni twaka bia bia ohun atwam. Na nnim na afre me, wo hu okwan so na afre me, wo hyiam na afre me. Wo beti me no ni. Vivi. Why Vivi? Chame se ne. Vivi. Vera. Oh, show. Wa ankasa we fake. Oh, show. Only when my yard now. Kasawale. Yes. Kamiti wudi no. Kami did you see meaning free? At least I know. I mean, so you fix me original. See me no what chira so me no. Me ye dance chira so one thing ye. Kasawale, so yem na me komu bu. Kafra. Hey! Kanti ko be twimi adi. 1000 no. Fama ko podwe. Na na faye. Ochina, umia. Dobo dem be yo. Hey. At least I normal. I ganz normal. Germany be kana na me 1000 no at least na ka me ji ade so me ne me bi so ayade. Na ade edin Kasawale no na wote ase sen. Ready. A Pascal. Hey. Mi apa na ist ganz normal. Na ich dachte, du wirst mir das Geld bringen, so dass ich mit das Geld etwas machen kannst, aber vielleicht, es tut mir leid. Es tut mir ganz leid. Und? Kasawale.